ספעציעלער ארדער אוו די דעי. ווי וואנט משיח. ער איז אויכעט מזרז זיין הבטחה, און בעיקר די הבטחה עיקרית אז ער נעמט ארויס יעדערן פון אונז און אלעמען צוזאמען בנערינו בזקנינו בבנינו בבנותינו בגאולה האמיתית והשלימה תיכף ומיד ממש נאך אין סוף פון חודש פון חודש אדר שני פון די שנה מעוברת, און מען קומט דערנאך צו דעם שבת לאחרי זה און מען ווערט דעם חודש ניסן שוין זייענדיג אין אדער אין ארץ הקודש, און ס'ווערט אויכעט ווי די גמרא זאגט אז ניסן דער ווארט און דער נאמען אליין איז מרמז אז דער אייבערשטער באגנוגנט זיך ניט דערמיט וואס ער טוט ניסים אידן, נאר שטייט צוויי נונען אויף מרמז זיין אז דער אייבערשטער טוט ניסים ניסים, אז א גרויסע צאל ניסים יעדערן אין וואס ער נויטיגט זיך, סיי בגשמיות סיי ברוחניות, און די אלע ניסים קאנצענטרירן זיך אין דעם נס העיקרי, גאולה אמיתית והשלימה תיכף ומיד ממש, ובנערינו ובזקנינו ובבנינו ובבנותינו, מיט אמת'ן נחת און אידישן נחת פון זיך און פון קינדער און קינדס קינדער, צוזאמען מיט די פרויען און מיט די מוטערס און מיט די באבעס און מיט די עלטער באבעס. באריכות ימים ושנים טובות, און דאס ווערט אלץ געטאן בשמחה ובטוב לבב, ועוד ועיקר די גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו.